Attenzione! Battaglione! Popolazione! È asciuto pazzo n'ata vota 'o padrone! Guagliune e guagliune facite attenzione! La storia 'e Don Giuanne 'o cane corzo è vecchia assaje, ma lo 29 ottobre 1787 tutta la gente 'e Praga 'a cunuscette. Da Tirso de Molina a Messer Tritto, da Cazzaniga infino allo Scarlatto, tutte se facettero stu fatto. La sfida, lo peccato, l'orgoglio, lo riavolo, lo commendatore, lo 'nfierno, la pazzia, tutto lo Don Giovanni issa teneia. E mo, care professure, cari guagliune, accuminciate e facitece sentì comme sunate. Andiamo, attenzione, popolazione, battaglione, jamme belle, concertazione.